For 3 år siden møtte TV Haugaland Ahmad al-Halabi på stranden på Lesbos. Da hadde han flyktet fra Syria via Tyrkia i en liten gummibåt. Han var våte, redde, men også glad for å ha overlevd. Første gangen ble båten nemlig senket. Det var awful. De hit oss med en spear. And they say, and then throw ropes for us. There were a lot of kids and women. They all got scared very much. It was awful and very scary, like a horror movie. When they hit us with that spear, we felt like they hit our heart with it. It was very scary. The sound of rubber, you know, when it's blowing off. Ahmad er fra Aleppo, der han jobbet som tekstilingeniør og bodde i bestefarens 1000 år gamle hus i gamle byen. Men han måtte flykte fra Assads hær. Huset ble bombet 2 ganger i løpet av 1 år. Og det var ikke langt fra frontlinje. Det var bare 600 meter fra soldater. Og jeg kunne høre dem om natten når de sa «Vi kommer til å drepe dere» og sånn, ja. Etter jeg flyktet til Tyrkia, fordi det var det eneste valg som jeg kan velge. Huset ble helt ødelagt på et stor barrelbombe, som vi kaller det. En periode lånte han et kamera for å vise verden hva som skjedde. På denne 2 eller 3 åker fikk jeg sjanse til å filme og ta fine bilder for folk, bombet steder og redningsprosess. Redningsaksjoner? Ja, redningsaksjoner. Men det blir alt for mye for meg. I slutten jeg bare gitt kamera tilbake, og jeg sier, det er alt for meg. Jeg kan ikke ta bilder av de døende barn. Det kan jeg ikke. Ja. I Tyrkia bodde jeg cirka 2 år. Det var ikke bra. Men når jeg ser en sjanse og håp for å ha bedre rettigheter, og jeg kan starte et trygt liv, bestemte jeg å flykte fra Tyrkia igjen. Og jeg ringte mora mi og sa, jeg skal ta denne gummibåt og gå til Hellas. Og fra der jeg vet ikke hvor jeg skal gå, men jeg får se. Hun sa, jeg skal be guden at du kommer til å treffe noen gode folk som liker deg og tar vare på deg. Så jeg håper det også. Når jeg var på stranden, det var noen journalist som prøver å finne noen som kan snakke engelsk for å ha litt prat med og spåre. Hvordan går det? Hvordan gikk det på gummibåten og sånn? Fordi det var masse verden ville vite om det, Norge inkludert. Så vi hadde en liten prat. Hun spurte meg, hvorfor har du flyktet og sånn? Og etter intervjuet, jeg har spurt henne om en ting. Hvordan er det rasisme i Norge? Rasisme. Er det høy nivå eller lav nivå? Fordi det er det eneste ting jeg er redd for. Fordi jeg vil bo normalt, ha et normalt liv og bli akseptert i samfunnet. Derfor rasisme kan blokkere det. Og hun sa i Norge vi har det laveste nivået av rasisme, og det er sant. Jeg har reist fra Hellas til Macedonia, Macedonia til Serbia, fra Serbia til Kroatia, fra Kroatia til Hungaria, Østerrike, Tyskland, Sverige og Norge etterpå. Jeg ble invitert til Haugesund og likte det her. Det er en veldig pen by, og så fikk jeg masse gode venner.
här i Haugesund och på Åkra också. Och vi hade massa goda tider. Vi firade jul samman, påsk, 17 maj. Och vi har träffat många gånger. Jag savnar familjen min. Krigen har på förket alla familjer i Syrien. Min familj nu är det inte i ett sted. Det är föräldrarna mina är i Aleppo, fortsätter i Aleppo. När jag var i Turkiet jag sa till dem varför du kan komma till Turkiet och jag kan jobba, du kan bara sitta hem. De sa att vi vill dö hemma. Vi vill dö hemma. Vi känner ingen i Turkiet. Det är allt för mycket för oss. Vi förträcker att vara hemma. Vi är en stor familj. Bröderna mina har två i Istanbul. Och en i Japan. Som jag är väldigt stolt av honom. För han reste som student, inte som jag, som flykting. Så jag tror att han jobbat för mig för det. För att lära japansk och resa till Japan. Han är i universitet där nu. Och jag har två systrar. En av dem ska bli färdig med studien snart och hon blir läge. Och hon ska flytta till Tyskland. Så det blir överallt. Jag har lust till att träffa dem en dag. Men vi kan hoppa på det. Mm-hmm. Etter 3 år snakker 31-åringen norsk. Med det ligger framtiden åpen. För några stund fick jag ett tillbud för att jobba i ett ullfabrik i Lillehammer. Efter intervjuet de sa du är välkommen till att komma och jobba hos oss. Det första ting att jag är glad för att jag kommer till att bli en man som inte tar skatt, som betalar skatt. Det gläder mig till att resa till Lillehammer. Jag är lite trist att jag ska förlata Haugesund och de checka folk här. Men man må få tjäna pengar och betala. För betala för de tingarna som han fått från staten. Jag hoppas att bli accepterad där som jag är accepterad här i Haugesund. Jag har lärt att bo min dag. Inte tänka om framtiden. För det när jag var ung, föräldrarna mina sa till mig studera hårt, då kan du ha en god liv. Och när du är ingenjör, du kommer till att ha ett gott liv och bra jobb. Men det fungerar inte. För det med ett ögonblick allt har förändrat. Och jag var heldig många gånger för att slippa ut av en bomb eller sån. Så jag tror att man må nyttja liv som det är. Inte tänka mer. Det är god att ha planer. Men jag tänker inte om framtiden. Jag vill bara nyttja livet som det är nu.